Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Өктөҥҥө тахсыбыт дьон өлүүлээх баһаарынан холуобунай дьыала тэрилиннэ, Хаҥалас оройуонугар кутурҕан күннэрэ биллэрилиннэ. Саха сиригэр олохтоох бэйэни салайыныы баһылыктарын Бүтүн Россиятааҕы форумугар бастыҥ үөрүйэҕи хардарыта атастаһыыга болҕомто ууруллар. Боотур түмсүү 34 этэрээтэ анал байыаннай дьайыыга барарга бэлэмнэнэр. Дойду килбэйэр киинигэр Кремльгэ 26 метр үрдүктээх Саҥа дьыллааҕы харыйаны тымныы оҕонньор тиксэрдэ. Дьокуускайга ньурбалар түһүлгэлэрэ тэрилиннэ, манна бэйэ оҥоһуу аһа-үөлэ, норуот маастардарын баай быыстапката турда. Өктөмнө тахсыбыт дьон өлүүлээх баһаарынан холуобунай дьыала тэрилиннэ, быһылаан бу сарсыарда Хангалааская диэн уулуссаҕа турар чааһынай дьиэҕэ буолла. Манна биир уонна түөрт саастаах икки оҕо итиэннэ үс улахан киһи суорума суолланна. Билигин силиэстийэ барар, баһаар тахсыбыт төрүөтэ сиһилии быһаарыллар, доппуруос үлэтэ ыытыллар. Санатан эттэххэ, уот 127 квадратный метр иэннээх дьиэни бүтүннүү тоҕо салаабыт Хаҥалас оройуонугар кутурҕан күннэрэ биллэрилиннэ. Оттон бэйэтин кутурҕанын Ил Дархан Айсен Николаев биллэрдэ, итиэннэ маннык түгэҥҥэ алдьархайы кытта дьон бэйэтэ эрэ бүгэн хаалыа суохтааҕын эттэ. Кинилэргэ өйөбүл оҥоһуллуо диэн бэлиэтээтэ. Онон өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатыгар уонна Хаҥалас улууһугар бары өттүнэн көмөлөһөргө диэн тус телеграм-ханаалыгар суруйда. Сонуну салгыыбын. Саха сиригэр олохтоох бэйэни салайыны баһылыктарын Бүтүн Арассыыйатааҕы форума ыытыллар. Үс күннээх тэрээһин киэҥ хабааннаах уонна сүрүн болҕомто хардарыта бастыҥ үөрүйэҕи атастаһыыга ууруллар. Дьыалабыай көрсүһүүлэр, ырытыылар буолаллар. Сир-сир ахсын тумус туттардаахтар хото баһылаабыт өрүттээхтэр. Итинтэн бэйэ кыаҕар ханыылаһары таба көрөн, көдьүүстээхтик туһаннахха, миэстэҕэ үлэни-хамнаһы өссө таһаарыылаахтык үүннүөххэ, тэһиинниэххэ сөп. Ол иһин 89 регионтан бэйэни салайыныы икки үстэн тахса бас-көс киһитэ Саха сиригэр дойду таһымнаах форумҥа муһунна. Маннык форумнар регионнары кэрийэ сылдьан 16 регионунан буола тураллар. Ол иһигэр биирдэстэриттэн бу биһиэхэ Саха сиригэр буола турар. Манан ыалдьыттарбыт уһулуччу практикалаахтары, онтон көрөн бэйэ-бэйэни кытта сүрүн сүнньэ диэн үллэстии буолар. Үллэстии уопут атастаһыыта диэн. Билигин Уһук Илин уокуругун сүүрбэттэн тахса куората маастар-былаанынан сирдэтинэр. Бүлүү куората 2034 сылга тэриллибитэ түөрт үйэ буолуоҕа. Маныаха өрүс кытылын кэрэ көстүүлээн, онно Ыллыыр кумах диэн тупсаҕай киини оҥорбуттарын форумҥа кэпсээтилэр. Ону тэҥэ инники уон сылга отуттан тахса миллиард солкуобай суумалаах үлэ барыахтааҕын билиһиннэрдилэр. Буолбут испит үчүгэй оҥоһуллуохтаах соцобъектар оҥоһуллуохтаах спорт объектар, оскуола кииннэрэ, эһиил Бүлүү куоракка газопоршневой станция тутуллуохтаах 3 миллиард хаккойдаах, ол эмиэ онно киирэн турар олиһаттан уопсай федеральный повестка киирэммит масыпааммыт бии баттаабыппыт. Үүнэр үрдүүр суолларын Өлөөн улууһугар эмиэ тобулан торумнаан олороллор, аныгы бырайыактаах тутуулары оҥорон эрэллэр. Олень душа эвенка диэн киирдэ. Вот Өлөөн ыһыантырыгар уонна то ити мастер-былаан быһыытынан общественнай пространстволарбытын игин барытын биһиги көрөммүт, истэммит инник үлэ үлэ хамсыы турар. Ол гынан баран суол ис ырааҕыттан, бытархан тымныылартан, ытыллар буурҕалартан сылтаан баҕарбыт барыта ыпсыбат. Маннык кыһалҕа Саха сиригэр ханыылаһар айылҕалаах, сирдээх-уоттаах Ямало-Ненецкий уокурук олохтоохторун эмиэ долгутар. Для Крайнего Севера это, конечно, актуально сложное строительство. Очень короткий строительный сезон. Как вы знаете, у вас, я знаю, здесь вечная мерзлота. И вот найти хороших кадров, которые уже, конечно, принесут и технологии, и в том числе добьются финансирования, это, наверное, первостепенная задача. Хайа да уустук түгэҥҥэ хардарыта өйөбүл күүстээҕин Донецкайтан кэлбит ыалдьыттар бэлиэтииллэр. Саха сирэ Кировскай куораты кытта ыкса ситимнэһэн, икки сыл иһигэр элбэх социальнай тутуу саҥардылынна. Школа номер два была полностью отремонтирована, был проведен капитальный ремонт школы. Также Саха-Якутия участвовала в ремонте дорог, наружного освещения. Саҥа сокуоннары, нуормалары, инфраструктураны сайыннарыыны, бэйэни салайыныыга бизнес, уопсастыба оруолларын ырыталлар. Бэйэни салайына сылдьар нэһилиэк халалталарыттан хаҕалаан былааһы кытта норуот биир буоламмыт дьэ дойдубутун бөҕөргөтүөхтээхпит уонна кыайыахтаах. Онон бурдук күннэр буолаллара хайаан да наадалар диэн. Дьоҕус түөлбэ, бөһүөлэк, куорат олоҕо-дьаһаҕа чэчириириттэн бүтүн дойду кыаҕырар, күүһүрэр. Бэйэни салайыныыга туһуламмыт форум ол иһин үһүс төгүлүн ытылынна. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Оттон форум чэрчитинэн территориялар инникилэрин торумнуур икки сүрүн дискуссия ыытылынна, экспертэр кэлим былааны дьүүллэстилэр. Чуолаан уһун кэмнээх программалар сайдыыларын, куорат маастар-былааннарын тутуу быраабылатыгар киллэриини уонна да атын тыын боппуруоһу. Итини таһынан былааннааһыҥҥа олохтоохтор кыттыыларын эмиэ бэлиэтээтилэр, ол эбэтэр бырайыактары олоххо киллэриигэ дьон кыттыытын, уопсастыбаннай көҕүлээһин оруолун дьүүллэстилэр. Бу биһиэхэ механыахпар бу бэйэбитигэр биһиэхэ олус наадалаах диэн биһи бу форумнарга наар кыттабыт, оҕуруу да сылдьан кыттабыт. Онон бу түмүктэринэн тоҥсуйанан бэйэбит проект оҥоттороммут ити туох буллаҕа дии паркаларга, сквердэргэ туруорсаммыт проект оҥоттороммут федеральный үп-харчыны ылары ситиһэбит, элбэх туһалаах информацияны ылабыт. Халгы хайда үлэһэрбитигэр бэйэбитигэр былаан оҥостон, үппүтүн-харчыбытын көрүнэммит, бу түр направление ылынаммыт, эбии бэйэбитигэр харчы киллэрэммит, бу бэйэбит олохтоох дьоммут Онон нэһилиэкпит сайдарын туһугар тас көстүүтү уларыйыгар оннуттан кылааппытын киллэрэ сатыыбыт. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программанан Уус Алдан улууһун Уһун Күөл бөһүөлэгэр олохтоохторго саҥа дьиэ күлүүстэрин туттардылар. Ол курдук 46 квартиралаах икки дьиэ үлэҕэ киирдэ. Владимир Копырин салгыыр. Халлаан тымныытын таһынан сытыы тыаллаах буолан биэрдэ. Үөрүүлээх бэлиэ түгэни алгысчыт алҕаан, уоту айах тутан аһатан алгыс көтөхтө. Итиэннэ олохтоохтору улуус салалтата уонна дьиэни туппут бэдэрээтчик тэрилтэ салайааччыта эҕэрдэлээн тураннар, дьиэлэр арыллыбыттарын туоһулуур символическай күлүүс тыла туттарылынна. Бу уон квартираттан икки квартирата үстүү хостоох квартиралар. Аха, уонна унаата барыта биирдэ хостоохтор. Полностью благоустроенный. Туох оҥоһуута буллаан туох буруһунан оҥоһуллубута. Уон буруус, утепление уонна плюс сайдинг таһыттан. Фундамена буола ленточный фундамент. Муостата буолла полистирол, үрбэ сантиметр халыҥнаах уонна үрдүнэн бетон. Стяжка, бетонный туох, армированный. Үүнэр сылтан хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагыраамма үһүс түһүмэҕэ саҕаланыаҕа. Манна улууска 35 дьиэ, ол эбэтэр 15 420 квадратнай миэтэрэ иэннээх хаарбах дьиэ испииһэккэ киирбит. Бүппүт иккис түһүмэххэ 84 дьиэттэн биэһин дьиэни көһөрөн олороллор. Онтон бу Уһун Күөл бөһүөлэгэр Бу нэһилиэккэ 14 хаарбах дьиэ баара биллэр. Онтон бу уон дьиэтэ киирдэ бу иккис түһүмэҕэр. Түөрт дьиэтэ бу хомойуох иһин бу иккис түһүмэх түмүгэр пока киирбэккэ хаалла. Онтон билигин бу республика уонна улуус дьаһалтата тэҥҥэ үлэлэһэммит бу иккис түһүмэҕи салгыы финансированиета көстүннэҕинэ, бу түөрт дьиэбитин тутарга эмиэ былаан үлэлэр бара тураллар. Таһырдьа төһө да тымныйдар олохтоохтор өр кэтэспит түгэннэрэ үүнэн, тымныыны аахсыбакка, күлүүстэрин тылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга туталлар. Дьиэлэр билиҥҥи кэм хардыытыгар толору эппиэттииллэрин таһынан, тутуллубут сирэ бөһүөлэк киин сиригэр буолар. Бу манна тон көһөн кэлээри сылдьабыт бу дьиэбитигэр. Үчүгэй баай сылаас киэҥ ырдык дьиэлэр тутуллубуттар. Тугуна тухтаах тухтаах. Бу дьиэ отон барыта удобствота барыта баар. Биһиэттэн бу кыралаан көһөйдьабыт. Бу мин көһөр уопсайым түөрт квартиралаах. Онно утары алты квартиралаах бар. Биһиэнэттэн бу түөрт квартиралаахха икки улахан, үс хостоох дьиэ бар. Онтон ол бииригэр бу мин көстүм. Сааххалланар туруктаах эргэрбит дьиэттэн сыттыын-сымардыын атын сырдык сылаас саҥа дьиэҕэ көһөр дьол буоллаҕа. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Киин куоракка Кууһабын сүрэхпинэн диэн ааттаах төгүрүк остуол ыытылынна. Ол чэрчитинэн «Дневники реальной истории мам и пап особенных детей» диэн инклюзивнай бырайыагы билиһиннэрдилэр. Ааптар Анна Федорова хомуурунньукка киирбит дьону кынаттыыр, истиҥ кэпсээннэр хайдах түмүллүбүттэрин сырдатта. Тэрээһиҥҥэ стратегическай көҕүлээһин ааҕыныстыбатын федеральнай эспиэрдэрэ, өрөспүүбүлүкэ салалтата, доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэрэ кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуол инбэлииттэр декадаларын чэрчитинэн тэриллэн, дьиэ кэргэттэргэ санаа атастаһар, сүбэ-ама бэрсэр былаһаакканан буолла. Саха сиригэр доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору кытта үлэлэһэр фонда уонна НКОлар элбэхтэр. Хассын буоллаҕына биһиги Харысхал фонда икки проект. көмүскүүбүт, вожатый инклюзии диэн, уонна благотворительный десант «Мир глазами моего ребенка» диэн. Ону тэҥэ «Оно снегири сопровождаемое трудоустройство» диэни защищайдыылар, Ворди проект, профессиональное обучение детей өттүн кэпсииллэр. Саҥа дьыл чугаһаан инклюзивнай мастарыскыай айар үлэ уонна социальнай интеграция киинигэр кубулуйда. Манна доруобуйатыгар хааччахтаах ыччат бырааһынньыктааҕы сувенирдары оҥорон саҕалаатылар. Онон мастарыскыай эйгэтэ уопут атастаһар, сатабылы сайыннарар былаһаакканан буолла. Сүрүн болҕомто мастан оҥоһуктарга ууруллар. Күн бүгүн түөрт кэриҥэ сувенир оҥоһуллан, чочуллан бэлэм, ол иһигэр боотурдар, саҥа дьыллааҕы оонньуур фигуралар бааллар. Бэлиэтээн эттэххэ, мастарыскыай тастан сакаастары эмиэ көхтөөхтүк ылар. Спордунан дьарыктанарга кыһын мэһэй буолбатах. Саха сирин олохтооҕо Николай Кудрин велосипеды биһиги тымныы кыһыммытыгар табыгастаах гына оҥорор ньыманы арыйда. Ити курдук кини конструкцияттан педалларын уһулан, ол оннугар ырычаахтаах икки фанера дуосканы туруорда, ону таһынан үс көлүөһэлээтэ, онон миҥэ тирэхтээх буолла. Маннык табыгастаах систиэмэни судургу матырыйаалтан киһи бэйэтэ оҥостон, кыһыҥҥы да кэмҥэ сүүрдүөн сөп диэн маастар үллэһиннэ. Посевнига бит да хуох холобура. Шарнир тура, аан шарнира. Антон бул туга детаха аны ханнык бара киһи олорон урут фүйдүбэтэх киһи таах олорон педали баттыгыннар, рычагы баттыгыннар. Баттаатаххына айанныр. Простой. Онно материаллар мен простойдар. Туох да устуга хуохта. Холор ити туох доруобуйаларыгар ограничениелаах дьоннорго туһалаах. Амма улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ аныгы кэмҥэ киирбит уларыйыылар, ыҥырыылар уонна инники соруктар туһунан кэпсэтистилэр. Бу тэрээһин улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэхтээһин сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит педагог-учуонай Российскай Федерация норуот үөрэҕириитин туйгуна Ирина Барабанова сырдык аатыгар ананна. Амма улууһугар өр сыл үөрэхтээһин эйгэтигэр үлэлээн ааспыт учуутал, инспектор, педагогическай наука кандидата, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Ирина Степановна Барабанова улууска биир бастакы педагог-учуонай, элбэх кинигэлэр, ыстатыйалар, методическай үлэлэр ааптардарынан биллэр. Кини салалтатынан экспериментальнай бырайыактар олоххо киирэннэр, биһирэнэннэр күн бүгүҥҥэ диэри үлэҕэ-хамнаска көмө-тирэх буолаллар. Кини учуутал, кини краевед, наставник, методист, инноватор, салайааччы, учуонай. Ити барыта биир киһи туһунан кэпсэнэр. Ити Ирина Степановна туһунан онно хорох дьоҥҥо конечно, өйүгэр киһи өйүгэр баппат элбэх үлэди. Бу үлэни кини бу төһө даҕаны араас ирдэбиллээх, араас өрүттээх буолбутун иһин, кини маны наһаа үрдүк, уһулуччу үрдүк таһымҥа үлэлээн кэлбитэ. Ото бүгүн конференция араас секцияларынан биһи педагогическай общественность үлэбитин, хамнаспытын сырдатар, опыт атастаһар түһүлгэбит буолуохтаах. Уонна Ирина Степановнабытын ахтан санаан ааһыахпыт. Бүгүн кини аатын үйэтитэр кинигэ таһаарары былаанныыр управление образования. Конференция сэттэ секциятыгар сүүстэн тахса педагог араас тиэмэҕэ дакылааттары бэлэмнээн кэлэн экспертэр иннилэригэр көмүскээтилэр. Ордук элбэх кыттааччы оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору кытта үлэлэһэр хайысхаҕа кытынна. Бэйэм детсаппыттан түөрт дакылааттарын ааҕылла турар. Патриотическай иитии диэн, музейная педагогика диэн, картина галереянан диэбит курдук сөп. Бэйэм булаанна оскуола иннинэ үөрэхтээһин секциятыгар иккис секцияҕа эксперти олоробун. Онно отуттан тахха дакылаат киирдэ. Үксүн барыбытын долгутар оҕо тылын сайдыыта. Оҕо тылын сайдыыта, онно төрөппүт оруола оҕону иитиигэ кыра сааһыттан. Учууталлар уруоктарын таһынан араас дьарыктары ыытан оҕо болҕомтотун, интириэһин тардаллар эбит. Ол курдук Амма иккис нүөмэрдээх учууталлара Логос диэн английскай тыл тыйаатырын үлэлэтэллэр. Үһүө буолан ол темаҕа үлэлии сылдьабыт 2017 сыллаахтан. Биһи оскуолабытыгар театр на английском языке Логос диэҥҥэ Логос диэн ааттаах театр үлэлэтэбит. Биһиги театр нөҥүө оҕолору ааҕарга угуйабыт. Субу курдук талааннаах учуутал, учуонай сырдык аатыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ элбэх интэриэһинэй үлэлэри бэлиэтээтилэр, саҥа бырайыактарга сүбэ-ама биэрдилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Тиһэх чуораан уонна оскуоланы түмүктүүр бырааһынньык күннэрэ быһаарылынна. Бэлиэтиир буоллахха, дьаҥ туруоҕуттан дойду үөрэҕириитин министиэристибэтэ ханнык күннэргэ ыытары сүбэлиир буолла. Ол курдук 2025-26 үөрэх дьылыгар тиһэх чуорааны ыам ыйын 26 күнүгэр былаанныыллар. Оттон түмүктүүр тэрээһини бэс ыйын 27 күнүгэр. Российскай Федерация үөрэҕириитин министиэристибэтэ туһааннаах сүбэ суругу дойду бары субъегар ыыталаата. Бүгүн мин идэм информация технологията диэн бүтүн Арассыыйатааҕы күрэх муниципальнай түһүмэҕэ түмүктэннэ. Икки күн устата куорат оскуолаларын хамаандалара ИТ-кубка, Кванториум оҕо технопаркатыгар уонна 39 оскуола былаһааккаларыгар үлэлээтилэр. Кыттааччылар бэйэлэрин бырайыактарын ГМВ, оҥоһуу өйү үөрэххэ сатабыллаахтык туһаныыга уонна олохтоох бородууксуйа диэн уопсайа үс треккэ көмүскээтилэр. Быйыл биэһин кэриҥэ хамаанда кыттыыны ылла, хас биирдии бөлөххө үстүү киһи киирдэ. Ол иһигэр менеджер, оҥорон таһаарааччы уонна дизайнер. Күрэх түмүгүнэн бастыҥ хамаандалар наҕарааданы ыллылар, кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин аны регионнааҕы күрэххэ көмүскүөхтэрэ. Бу бүгүҥҥү туругунан көрдөххүнэ, бу эдэр ыччат уопсайынан цифровизацияҕа адьаҕай улахан сыһыаннаах буолар эбит. Уже улахан дьоннору кытары конкуренциялыахтарын сөп эбит диэн мин бэлиэтии көрдүм. Бу IT-куб базатыгар биһиэхэ ГМДФ кейсэ буолбута. 39 оскуола базатыгар буллаҕына искусственный интеллект көмөтүнэн эбии үөрэҕирээһиҥҥэ уонна уопсай үөрэххэ туһалаах приложениелары оҥорорго кейс буолбута. Уонна Дворец детского творчества кванториумҥа ыллаҕына бу Хаха иһэрин бэйэтин бородууксуйатын именно тарҕатарга туһалаах приложение оҥорорго күрэх буолбута. Дойду килбээр киинигэр Кремльгэ Саҥа дьыллааҕы харыйаны тиксэрдилэр. 26 метр үрдүктээх, лабааларын уһуна 11 метрэҕэ тиийэр дойду сүрүн харыйатын Подмосковьеттан анал автопоеһынан тымныы оҕонньор бэйэтинэн аҕалла. Дойду тэбэр сүрэҕэр туруохтаах Саҥа дьыллааҕы харыйаны 24 мастан талан ыллылар. Аны ахсынньы 23 күнүгэр кини Кремль соборнай болуоссатын киэргэтиэ уонна Саҥа дьыллааҕы тэрээһин түмүктэниэр диэри дьону сэргэни үөрдүө. Оттон үтүө санаа харыйата аахсыйа Өймөкөөн оройуонугар саҕаланна. Үгэс буолбут Саҥа дьыллааҕы тэрээһин нэһилиэнньэ ортотугар киэҥ биһирэбили ылан, сылын ахсын ыытыллар. Манна ким баҕалаах кырачааннарга үөрүүнү уонна бырааһынньыктааҕы настырыанньаны бэлэхтиир кыахтаах. Онуоха үтүө санаа харыйатыгар ыйанан турар оҕо аата суруллубут открыткалары тардан ылан, бэлэх бэлэмниир. Ахсынньы онус күнүттэн бу биһиги Өймөкөөммүт улууһугар сылын аайы ыытыллар аһымал акция үтүө санаа харыйата саҕаланна. Бу акция инбэлиит оҕолорго специальнай байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар болҕомто ууруу буолар. Уопсайа оннук оҕолор биһиги оройуоммутугар 110 оҕо бар. Биһиги оройуоммут нэһилиэктэригэр барытыгар ыытыллар. Туох баар нэһилиэнньэ олохтоохторо, тэрилтэлэр бу акцияҕа кыттыыны ылаллар. Галина Федотова худуоһунньук быһыытынан биллиэҕиттэн тыһыынча кэриҥэ хартыынаны холустаҕа дьүһүйдэ. Кини сүрэҕэ талаһар сиригэр тиийэригэр сүрүн таһаҕаһа уонна аргыһа, кырааскалара буолар. Ол курдук кини кэрэни кэрэхсиир ураты көрүүтэ, Өлөөн, Киһилээх, оннооҕор Египет уонна Иордан хайаларын болотунаҕа хатаабыта. Галина Федотова худуоһунньук быһыытынан биллиэҕиттэн тыһыынча кэриҥэ хартыыналары холустаҕа дьүһүйбүт. Кини сүрэҕэ талаһар сирдэригэр тиийэригэр сүрүн таһаҕаһа баайа, аргыһа, кырааскалара буолар. Ол курдук кини уран хараҕа Өлөөн, Киһилээх, Египет, Иордан хайаларын кэрэ көстүүлэрин көрбүтэ. Археолог буолуохпун баҕарар этиим, онтон капитан буолуохпун баҕарбытым, онтон геолог буолуохпун баҕарбытым, летчик буолуохпун баҕарбытым, онтон чэ олорго иһин барбат эппин диэммин художник буолар эппин диэбит. Мин художественный училищеҕа 74 тыллаахха киирбитим. Отой тапталлаах учууталым Петр Альбертович Лаас билигин уох учууталларым барахсаттары билигин да куруук ханыыбын, уламаҕыйаан иһэллэр. Худуоһунньук өр сылларга политехническай лицейгэ маастарынан үлэлээн элбэх оҕону кэрэ эйгэҕэ сыһыарбыта. Кини тэрийэр лааҕырдарыгар, чааһынай дьарыктарыгар, пленэрдэригэр мэлдьи ураты иэйиини уһугуннарара, үгүс айымньы айыллан тахсара. Оскуола саҕана биһиги спектр куруһуогар сылдьыбыппыт. Кини ол искэ, уруһуйга үөрэтэр этэ. Воспитатель курдук. Бүөбэйдээн хас биирдии оҕоҕо туспа подход оҥорон, творческай даннайдарын раскрывайдаан, отон инники олохпутугар элбэх залог оҥорбута. Хартыыналарыгар сөбүлээн көрбүтүм диэн бу өҥнөрү дьүөрэлиирин, хайалар да хартыыналарыгар салгыны биэрэрин, киэһээҥҥи, сарсыардааҥҥы, күнүскү маннык айылҕа туруктарын наһаа үчүгэйдик биэрэр. Сунтаар мааны дьахталларын сахалыы сиэдэрэйдик аныгылыы моһуоннаах таҥыннартаабыт киһиннэн биһиги дьоруойбут буолар. Билигин да ииһин, быысапкатын, оҕуруотун тохтоппокко саҥалыы көрүүнэн үлэлиир. Бу мааны таҥастар трансформер курдук уларыта сылдьан кэтиэххэ сөп. Бу сахалыы көстүүмү Галина Егоровна мин ийэбэр 97 сыллаахха тикпитэ. Бу көстүүм сааһа сүүрбэһиттэ. Күн бэҕэһээ тигиллибит курдук. Бу сахалыы һэдиэти 1993 сыллаахха Францияҕа фольклорга ыллыы-туойа барарбар тикпит һэлиэтэ буолар. Бу билиҥҥээҥҥэ дылы ону кэтэ сылдьабын. Галина Федотова илэ хараҕар көрбүтүн уонна бу тутан олорор көстүүтүн эрэ отто хартыынаҕа дьүһүйэр маннык худуоһунньуктар отто реалистар диэн ааттыыллар. Оттон бу үөһээттэн түһэр киэҥ байҕал кини сүрэҕин сүүйэн билигин Таилаҥҥа кыстаабыта хаһыс да сыла. Саҥа саҕахтар арылла турдуннар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Боотур түмсүү 34 этэрээтэ анал байыаннай дьайыыга барарга бэлэмнэнэр, байыастара таара, чугас дьонноро, аймахтара, ону сэргэ сүбэ-ама биэрэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ кэллилэр. Үгэс быһыытынан сулууспалаан кэлбит уолаттары эмиэ көрсөллөр. Ол курдук бүгүн 15 байыас хорсунун иһин наҕараада тутта. Боотур киин 2022 сылтан үлэлиир, баҕа өттүнэн байыаннай дьайыыга барааччыларга анал куурустары тэрийэр. Мирнэй улуугар Совет ветеранов арыйан үлэлии олоробут. Именно бу сэрии кыттыылаахтарын уолаттарыгар көмө оҥорорго туохтуурга бу именно бүгүн 34 отряд барарыгар кыттыыла кэллибит. Бэйэбит боотурбутугар көмө оҥоро турабыт күнтэн күн. Уонна баар уолаттарга баҕарыам этэ институттарын, командирдарын истэртинар кыайыы биһиги буолуо. Дьулуур адаптивнай спорт 15 төгүллээх спартакиадата кэлэр сыл бэс ыйын 16-19 күнүгэр киин куоракка ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ улуустартан, куораттартан барыта 900 киһи хабыллыа. Ол иһигэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ баар буолуохтара. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников ахсынньы 30 күнүгэр диэри тэрийэр техническэй дьаһаллар былааннарын оҥорорго сорудахтаата. Спартакиада сэттэ көрүҥүнэн ыытыллар, ол иһигэр олорон эрэ волейбол, голбол, чэпчэки атлетика, дуобат, остуол тенниһэ баар буолуо. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар программаҕа буулдьанан сыалы ытыы киирэр. Ону таһынан ох саанан ытыы эмиэ баар буолуо. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар 115 үбүлүөйдээх сыла. Манна биир улахан тэрээһининэн үөрэх кыһатын араас сылларга бүтэрбит, көҥүл тустууга спорт маастардарын бирииһигэр аһаҕас күрэхтэһии буолла. Өрөспүүбүлүкэ 12 улууһуттан барыта 525 кырачаан бөҕөс кэлэн күөн көрүстэ. Кыттааччылар түөрт бөлөҕүнэн арахсан 25 ыйааһыҥҥа туһуннулар. Майа орто оскуолатын көҥүл тустууга Саха сирин аатырдыбыт тустууктара Герман Контоев, Владимир Торговкин, Василий Стручков, Иван Яковлев, Петр уонна Антон Малардыровтар, Алексей Варламов уонна да атын ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бүтэрбиттэрэ. Майа оскуолатыгар үөрэнээччиммит бу эмиэ бу оҕолор курдук кыра эмиэ бастакы хардыыларбытын оҥорон оҥорон оһоҕоно биһиэхэ ырка былкысым диэн күрэх буолар этэ. Онтон саҕалааммыт дальше бу улахан чыпчалыга тахсыбыт. Оттон бүгүн бу 500 тахха бу Майа спортивнай школатын, Майа орто оскуолатын үбүлүөйүгэр 115 сылыгар анаммыт выпускниктар турнирдарыгар бу 500 тахха кыра оҕолор кэлэн, уонтан тахха оройуонта кэлэн кытта сылдьаллара биһини үөрдэр уонна астыннарар. Дьокуускайга Өрөгөй спорт уораҕайыгар Ньурбалар түһүлгэлэрэ тэрилиннэ. Манна бэйэ оҥоһуу аһа-үөлэ, норуот маастардарын баай быыстапката турда. Биир дойдулаахтар мустан, Ньурбаҕа ыытыллар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэнии хаамыытын кэпсэттилэр. Камила Михайлова сиһилии кэпсиир. Күөх Ньурба дьоно-сэргэтэ дойду ахтылҕанын таһаарда. Төрөөбүт дойду амтаннаах аһа, талба талааннаахтарын быыстапката, дойду киэн туттуута барыта биир түһүлгэҕэ тэнийдэ. Биһиги уопсайынан хэт продукцияны атыылыыбыт. Арыы, чохон, үөгэй, хайыҥҥа түтүөр быппах, продажа үчүгэйдик бара турар. Ньурбалар түмсэр түһүлгэлэрин сүрүн тэрийээччилэрэ ыччат дьон. Тэрээһинтэн киирбит үп-харчы Ньурбаҕа ыытыллар спартакиада фондатыгар туһайыллыаҕа. Ньурбаларбытын киэн туттабыт, тоҕо диэтэхпитинэ, Ньурбабыт кэскилэ, Ньурбабыт ыччата буолар. Дойдубутугар хааммыт тартар буоламмыт, манна куоракка дойдубут аатын аатата сылдьабыт диэххэ наада. Икки сылынан Саха сирин норуоттарын оонньууларын түһүлгэтэ Ньурба туонатыгар тэнийиэҕэ. Тэрийэр хамыыһыйа спартакиаданы үрдүк таһымҥа ыытаары билиҥҥэттэн күүстээх үлэни сүрүннүүр. Тэрээһин былаана торумнанан, улуус хас да нэһилиэгэр саҥа тутуулар дьэндэйиэхтэрэ. 3000 киһи олорор Лекатлин манежтаах стадион уонна бассейннаах физкультурно-оздоровительный комплекс хас да федеральный программанай объектар тулла тураллар. Ол курдук билигин Чаппандаҕа бизнес-президент федеральнай программанан балтара тыһыынча иэннээх спортивный комплекс Антоновкаҕа эмиэ федеральнай проегынан интернаттаах единоборство зала тутулла турар. Биир дойдулаахтар түһүлгэлэригэр спартакиада барыла бигэргитилиннэ уонна сүрүн ымыы бэлиэ сүрэхтэннэ. Мин кэннибэр Ньурбалар татыамнай кыыллара мохсоҕол далбаатыы турар, кини Ньурбаҕа ыытыллар Саха Олимпиадатын сүрүн бэлиэтэ буолуоҕа. Ньурба спортсмен ньургуннара Саха сирин аар-саарга аатырдылар. Кикбоксинг сулуһа Михаил Иванов эмиэ Ньурбаттан төрүттээх. Кини аан дойду кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа, Арассыыйа үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Маны тэҥэ Арассыыйа хомуур хамаандатын хапытаана. Ньурбаттан ынырык элбэх аатырдаммыт кикбоксердар, боксердар бааллар. Оннук курдук улахан ситиһиилэрдээх, убайдардаах буоламмын, кинилэри көрөммүн, кинилэртэн күүс, мотивация ыламмын, тон дьарыктана киирсэ сылдьабын. Ньурба атын улахан күрэхтэһиилэргэ наар ааттата сылдьабын. 5000 киһи Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар кыттыыны ылыаҕа. Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ бары биир санаанан салайтаран, спартакиаданы үрдүк таһымҥа ыытаары кылааттарын киллэрэллэр. Камила Михайлова, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.